Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela no 107.7 de FM, a radio do corazón da Mariña. Saúdavos como sempre Ramón González, con Matías Nicieza ao pé do canón aí no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil pois gravando este programa para que o poidades tamén, aparte de escoitar en Radio Burela, pois ver na canle de YouTube do Pescados Rubén. Paso adiante do Pescados Rubén masculino, que derrotou ao Iteo Córdoba por un 2-1 axustado nun partido de altísimo nivel, sumou a victoria, segunda victoria consecutiva. Foi unha das boas novas da xornada. Tamén nos deixou un bo sabor de boca Judith Pedreira, que se clasificou coa selección galega sub-21 para a fase final do Campeonato de España e completou o pleno de boas novas da pasada fin de semana. Completárono os benxamíns e os prebenxamíns do Porto de Burela, ambos quedaron campións da primeira autonómica norte nos seus respectivos grupos. Imos comezar falando de fútbol sala con o noso convidado de hoxe. Boas tardes, Pope. Buenas tardes. Un dos xogadores destacados dese Pescados Rubén 2 e Itea Córdoba 1. Adiantábanse os visitantes por medio de David Leal no minuto 8, empataba Pope precisamente no minuto 19 e Colache no 35 marcaba o gol que desequilibraba o partido. Emocionante ese encontro disputado en Vista Alegre, que tivo todos os ingredientes pois que agardan os amantes do fútbol sala: intensidade, ocasións de gol e incerteza no marcador hasta prácticamente pois o final do partido. Con este triunfo, pois o equipo que prepara Juanma despide con nota esa particular Costa de Xaneiro. Neste mes pois enfrontouse a tres rivais da zona alta da segunda división, Valdepeñas, El Pozo B e Córdoba. En ese treito da competición foi capaz de acadar 7 puntos dos 9 en disputa. Con este botín, o cadro burelés suma 33, ocupa a sexta praza, e a loita polo ascenso está moi igualada con tres escadras que son o Puertollano, Antequera e Valdepeñas, empatadas a 35 puntos, só con dous máis que o cadro burelés. Recordar tamén pois que El Pozo e Barcelona, que son os colíderes, non teñen posibilidade, en tanto que son filiais, pois de ascender de categoría a primeira división. Imos falar con Pope dese partido. Bueno, Pope, sobre todo victoria moi moi trabajada. Sí, bueno, lo que hablábamos antes, yo creo que sufrimos demasiado para las ocasiones que tuvimos, pero bueno, sí, al final no vas a ganar todos los partidos tampoco sobrado. Y bueno, el partido empezó que se pusieron ellos por delante, nos suele pasar bastante aquí en casa, y bueno, nos tocó remar. Tuvimos suerte que en la primera parte pudimos meter un gol y irnos al descanso un poco más tranquilos. Y es verdad que en la segunda parte fallamos demasiado y al final, por lo menos a falta de 5 minutos, Colacha pudo meter el gol y tengo que decir que Alex también nos mantuvo en el partido esos 5 últimos minutos. Uh -huh. Hablaremos después de eso. Es la segunda victoria consecutiva del equipo, un refuerzo moral importante, ¿no? Sí. Estaba costando en las últimas semanas encadenar dos triunfos. Sí, es verdad que terminamos la primera vuelta, los 3, 4 últimos partidos últimos de la primera vuelta un poco regular, tirando a mal. Y bueno, hemos empezado la segunda vuelta bastante bien. Como has dicho tú, son tres rivales directos y no has perdido contra ninguna, has sumado en todos los partidos. Y bueno, son partidos que tienes que ganar si quieres el objetivo que nos hemos marcado. Uh -huh. Como decías, arrancó el partido bastante parejo, quizá más vosotros con el peso del partido, pero ellos sí que sabían, sobre todo, aprovechar un poquito el robo y la contra, ¿no? Sí, es verdad que nosotros tuvimos, yo creo que durante todos los partidos, no solo la primera parte, tuvimos el dominio del balón y teníamos el control del partido. Es verdad que ellos, bueno, ya lo habíamos visto en vídeo y todo. Ellos viven de eso, al final viven de tus errores y en un error que tuvimos en la primera parte nos metieron el gol. De ahí hasta el final, ellos, como decíamos, se adelantan por medio de David Leal, minuto 8. ¿Os hizo daño, un poquito de daño el 0-1? ¿El equipo bueno, pues tuvo más dificultades o cómo lo viste? Al final sí es verdad que te desmotiva un poco, porque te meten ellos primero, ya tienes que ya no solo meter uno, sino meter dos. Pero bueno, la verdad que llevamos trabajando de unos partidos atrás eso de la moral, ¿no? Al final, si en este fútbol sala en un minuto pueden pasar muchas cosas. Y es verdad que llevamos trabajando eso y Y a partir del gol nosotros no nos pusimos nerviosos y seguimos con el dominio del balón y al final, mira, la primera parte pudimos empatar por lo menos. Marcas un gol de esos que llaman o que llamamos psicológicos, además en jugada ensayada, creo, ¿no? Jugada de estrategia. Sí, bueno, no, más que jugada ensayada fue un saque rápido. O sea, yo veo que el jugador no me está mirando y veo que Víctor sí me ve que aparezco y bueno, también le pasa por debajo de las piernas al portero, un poco churro. Pero imagino que sí que os da mucha fuerza, ¿no? Para encarar la segunda parte. Sí, al final lo que te digo, es un gol que te da mucha más moral, ¿no? Al final ya no tienes que meter dos en la segunda parte. Y bueno, al final salimos bien y un poco tarde, pero llegó el segundo. Por lo menos a mi juicio, ya en la segunda parte muy superior el Burela al Pescados Rubén durante todo el partido. Tenéis dos ocasiones buenas de Luisma y de Héctor que se compenetraron ahí muy bien. No conseguís meter y bueno, el partido os pone otra vez a prueba, al margen de ese 0-1, que es la expulsión de Héctor, ¿no? Sí, es verdad que y encima es, bueno, Héctor al final tiene mucha experiencia, sobre todo para estos partidos que están tan igualados, y es verdad que nos hace bastante daño, pero también supimos llevarlo muy bien en el 4-3, la verdad que defendimos muy bien y bueno, es un desgaste bastante duro porque después yo que estaba defendiendo, por ejemplo, sí que noté mucho el defender, porque bueno, al final es una superioridad y bueno, supimos subirlo bien. Muy buen trabajo ahí de Víctor, Elder, Pope, ese triángulo, tanto para cerrar espacios como para bloquear disparos, estuvisteis fenomenal. Sí, la verdad, y encima su ataque, bueno, él, más que nada fue muy gran trabajo de Elder también en primera línea, dividiendo bien esos dos jugadores que estaban delante. Y bueno, hubo un momento sí que pusieron como un pivote en medio e intentaban salir, pero también supimos llevarlo bien. Imagino también da mucha confianza, ¿no? Poder superar esa adversidad en ese momento. Claro, una vez ya superas esos 2 minutos con inferioridad, sí que ya dices, ahora que ya he defendido esto, no se me puede escapar el partido. Minuto 35, 36, gol de Colacha en una buena contra vuestra. Sí, si no recuerdo mal, un saque de Alex que corre Colacha, encima el que hace muy bien esa jugada, le gusta mucho, esa de correr por la banda y tirar. De hecho, lo hace dos veces más antes del gol. Sí, bueno, tiene la suerte de meterlo. Y de ahí al final del partido, desde el 2-1, perdón, otra vez a sufrir. En este caso, ellos utilizan portero jugador prácticamente de ahí al final del partido y de nuevo estáis muy bien en defensa. Sí, estuvimos bien en defensa y encima también tuvimos, si no recuerdo mal, tres ocasiones muy claras. De Chus, Víctor también creo que fue una, Renato. Renato. Pues, al final tuvimos la suerte, pero esos detalles hay que mejorarlos porque un partido, si la última que para les la meten, te quedas con una cara con un mal sabor de boca. Creo que es realmente la única gran ocasión que ellos tienen de ahí al final del partido, pero la parada es extraordinaria. ¿Cómo la viviste tú? No sé si estabas en pista en ese momento. Sí, encima yo estoy justo al lado. Yo estoy en el otro palo e intento darle con la cabeza, pero no le doy. Y yo la verdad pensaba que era gol ya. Pero cuando me giro y veo a Ale volar, digo, bueno, mejor, ¿no? Y bueno, cuando vemos que la para y encima quedaban 6 segundos o 4 segundos, celebrándolo con él y encima me llevo bien con él y ya, un manteo que le metimos. Una de esas paradas en la que, bueno, el pabellón ya está casi suspirando por el gol, por el gol encajado y aparece una mano ahí, ¿no? De Sí, ya lo hemos hablado estos días. Bueno, a nivel personal, Pope, gol, buen trabajo defensivo, incluso pudiste marcar algún gol más, creo en otra jugada muy parecida al gol que marcaste. Sí, en la segunda parte tuve una igual. Justamente pedí el cambio justo antes porque estaba muerto del 4-3 y sí que le di mal y casi llega Luisma a rematar, pero sí, pero tuve la mala suerte de darle mal y se fue para afuera. Es quizá el partido más completo que has realizado con el Burela, uno de los más completos hasta ahora. Sí, puede ser que sí. Al final, ayudando en defensa y en ataque, pude meter un gol, ya que no soy de meter goles, pero sí, puede ser uno de los más completos. Lleva 6 esta temporada, que no es un mal número, ¿no? Sí, a ver, para ser un jugador de atrás sí son bastante goles. Pero bueno, lo que te digo, mientras pueda ayudar en defensa o en ataque, me da igual. Bueno, protagonismo goleador para dos jóvenes como Cola Chaitú, que venís cedidos de Palma. Imagino que os dá mucha moral en un partido tan importante en que se jugaba tanto el Burela contra un rival que venía, bueno, pues de no perder en las últimas jornadas, no recuerdo ahora si 5 o 6 partidos sin perder. Imagino que, bueno, un bálsamo de confianza para vosotros, ¿no? Sí, de hecho nos han hecho un par de veces la broma del Palma Futsal, ¿no? He metido los dos del Palma y sí, bueno, para nosotros ya somos jóvenes y tal, y cuando metes en un partido así tan importante te da mucha moral, ¿no? Y sobre todo para el siguiente partido. Uh -huh. Y el siguiente partido, hablando de eso, Bisontes Castellón a domicilio, un rival que ha ido de más a menos, ¿no? Empezó muy bien ahí en las primeras posiciones, ahora se ha desinflado un poquito, ¿no? Sí, suele ser al revés, tío, como el caso de Córdoba, ¿no? Que vienen de segunda B y se tienen que adaptar y tienen que ir de menos a más. Es verdad que ellos empezaron muy bien. Yo creo que les ha afectado un poco también verse allá arriba, pero no hay que confiarse. O sea, nosotros aquí ganamos 2-1 también, como el partido de Córdoba. Y bueno, tienen un muy buen equipo, llevan muchos años jugando juntos y más en su cancha, que han perdido dos partidos solo. Uh -huh. Y además los equipos de arriba tampoco fallan hasta el momento, ¿no? No, parece que de momento no. Mira que nosotros llevamos tres partidos sumando, justamente ellos también han sumado. Pero bueno, a ver, esta semana también hay duelos directos, enfrentamientos directos, a ver si alguno puede pinchar y nosotros sumar y adelantarlos. Bueno, queda mucho todavía, es muy largo esto y el Burela de momento están en buena línea. Muchas gracias, Popper, por estar con nosotros. Muchas gracias a vosotros. Un placer tenerte aquí, mucha suerte. Gracias. Imos falar agora, despois de pulsar a actualidade do equipo masculino, do equipo feminino do Pescados Rubén. Sabedes que descansou nesta fin de semana e prepara xa pois a súa visita ao pabillón de la Granadilla. Será o sábado para medirse ao Majadahonda. Ese parón foi motivado pois pola disputa da fase previa do Campeonato de España sub-21 de seleccións autonómicas, no que participou pois a xogadora do Pescados Rubén, Judith Pedreira. A futbolista coruñesa representou en Redondela ao combinado irmandiño, que se desfíxose da Comunidade Valenciana por un tanteo de 4-0 e de Navarra por 5-0 con un gol de Judith. Con estes dous resultados, a selección que adestra Pili Costa pois vai obtivo billete, vai xogar as semifinais do torneo contra Cataluña, será o 24 de febreiro, todavía non a sede por determinar, e o 25 de febreiro xogarase a gran final á que aspiran pois pola outra parte do cadro Andalucía e máis Murcia. Hoxe adestraban as rapazas, hai uns minutiños falábamos con Judith Pedreira sobre a súa experiencia na fase previa dese Campeonato de España sub-21, e isto é o que nos contaba Judith. Judith Pedreira, boas tardes, benvida a Xogo Bonito. Buenas tardes. Bueno, fin de semana soñado, eh? Sí. Un fin de semana muy bonito con la selección gallega, una experiencia más. Y lo bueno es que pudimos lograr el pase a la fase final. Cóntame un poquiño como foron eses dous partidos contra a Comunidade Valenciana e contra Navarra. Pues fueron dos partidos muy trabajados, aunque el resultado no refleje eso, pues nos costó. Salimos en ambos partidos muy concentradas, ya que sabíamos que si no salíamos así y salíamos pues confiadas, no íbamos a sacar nada positivo. Y dos victorias, así que muy contentas y muy ilusionadas para esta fase final. Bueno, ademais, protagonista coa capitanía e cun gol tamén. Como foi ese gol? Pues fue una jugada que estábamos presionando ya al final del partido y Carol robó un balón, la puso en el medio y yo de primeras tiré y bueno, fue más suerte que nada, pero bueno, lo importante es que entró y que pude aportar pues ese granito de arena. Que significou para ti pois, xogar coa selección galega e ademais lucir ese brazalete? Pues para mí siempre es un orgullo poder vestir y representar a Galicia y pues ser capitana es otra experiencia nueva, nunca lo fuera y es siempre bonito. Bueno, moita... Así que muy, muy contenta y muy agradecida a todo el equipo. Uh -huh. Moita confianza demostra en ti Pili Costa, non? A seleccionadora. Sí, parece que sí, así que estoy muy agradecida por todo. Y espero seguir aportando todo el trabajo que pueda y ayudar a mis compañeras. Bueno, por que se caracteriza un pouco esta sub-21 galega a nivel colectivo, a nivel individual, que destacarías do equipo? Pues yo destaco pues la ilusión que tenemos. En cada partido salimos como si fuera una final, porque es importante, para nosotros es muy importante este campeonato. Y yo pienso que la garra, la ilusión, el trabajo, y a nivel individual yo pienso que somos jugadoras que somos muy jóvenes, que tenemos muchas ganas de seguir creciendo y de aportar mucho a esta selección. Uh -huh. E agora toca Cataluña, un rival a priori moi duro, non? Sí, Cataluña siempre es un rival muy duro. Vamos a tener que salir igual de concentradas que salimos en esta fase previa, porque cualquiera te puede hacer daño. Así que esperemos que hagamos otro papel muy bueno para poder meter a Galicia en la final. Por falar un poquiño da tradición de canteira que hai en Cataluña cos nosos oíntes, Ginorella, Peñas Plugues, moi bos equipos, non? Sí, tiene del Gironella, tiene gente, y después las otras jugadoras, no sé, la verdad, creo que están en segunda división, pero bueno, aún así es un conjunto muy fuerte y que seguro que nos va a dar mucho trabajo. E pola outra parte do cadro, Andalucía, Murcia, tamén ves algún equipo máis forte deses dous? Yo pienso que va a ser otra semifinal muy igualada. Murcia tiene un muy buen equipo que ya vimos, dejó a Madrid fuera, que también es otra selección dura. Entonces yo pienso que van a ser dos semifinales muy bonitas de ver y con mucha intensidad. Bueno, Judith, moitas gracias por atendernos, moitas felicidades, moita noraboa por esa clasificación para a fase final. Esperamos que estés alí para disputala e tamén para intentar ganala. Ojalá, ojalá sea así. Muchas gracias. Unha aperta. Venga, hasta luego. Seguimos con fútbol sala, imos repasar os resultados da base do Pescados Rubén. O filial feminino repartiu puntos en Vistalegre con os Meigallos. O xuvenil A segue líder da División de Honra xuvenil despois de bater ao Coruxo por 5-0. E tamén vitoria para o B, o xuvenil B, que gañou na casa 7-0 ao Poio Pescamar. En cadetes únicamente xogou o A, que gañou en Santiago por 0-3. En infantís sí que xogaron os dous equipos, o A perdeu en Compostela por un axustado 2-1 e o B desfíxose neste caso do Colexio Pilar. En Alevíns, derrota do Alevín A ante o Concello de Guitiriz, 5-3 foi o tanteo, e tamén derrota do B ante o Colexio Pilar tamén 0-3 neste caso. En Benxamíns tamén o Colexio Pilar fíxose coa victoria ante o Benxamín B, un resultado de 2-3. En pre-Benxamíns, empate, reparto de puntos entre o pre-Benxamín do Pescados Rubén e o Praia de Barreiros A, 2-2. O combinado da Mariña Alevín gañou o torneo amigable provincial disputado en Sarria, tamén outra boa nova da fin de semana, os mariñaos ganaron a Lugo por 0-5 e a Terra Chá de forma máis axustada por 4-5, e fixéronse pois con ese torneo amigable provincial na súa categoría. O equipo infantil, pola súa banda, quedou na terceira praza. E con respecto á base do Pescados Rubén, unha última nova, que trascendía hoxe, pois Sofía novamente convocada para adestrar coa selección galega sub-17. Esperamos que a xogadora ribadense pois poida entrar. De momento está a facelo en todas as convocatorias do combinado irmandiño, que poda entrar tamén nesa última listaxe para ese campeonato de España da categoría que, como sabedes, pois vaise disputar en Burela. Imos falar agora de fútbol base. Comezamos por fútbol base. O Porto de Burela Benxamín A e o Prebenxamín A deron pois dúas boas novas, dúas alegrías nesta fin de semana no fútbol base burelés ao proclamarse campións do Grupo Norte da Primeira Autonómica nas súas respectivas categorías. Os discípulos de Ares descabalgaron ao Lugo A, todo un Lugo A na batalla pola primeira plaza, mentres que os máis pequenos superaron ao Vilalbés A e suman, atención ao dato, o cuarto título consecutivo nesta categoría. Con respecto aos equipos que están a pelexar por un posto na fase de ascenso á Liga Galega, No campeonato provincial, victoria dos xuvenís, que golearon ao Milagrosa 6-2 e suman 6 puntos. Están empatados no primeiro posto do grupo coa Residencia A, mentres que os infantís perderon na Marosa 2-3 contra o mesmo rival e fican cun tanto conseguido nas dúas primeiras xornadas. Falábamos destas boas novas que está a dar o Porto de Burela co coordinador da base, con Jaime Pérez, hai uns minutiños, e dicíanos estas cousas. Jaime Pérez, coordinador da base do Porto de Burela de fútbol. Boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, noraboa a todos os que compoñedes o club do Porto de Burela por ese título de benxamíns, tamén de prebenxamíns. Bueno, que importancia lle concedes a eses campeonatos, a eses títulos? Bueno, todo ten importancia, no? O hecho de competir, de traballar durante a temporada facendo ben, formando xogadores, pois este é un premio a maiores que fai moita ilusión aos componentes do grupo e a todos en general, no? Uh -huh. Os benxamíns pois veñen de gañar, digamos, na pelexa polo título a todo un Lugo, o equipo máis representativo da nosa provincia, un mérito enorme o destes rapaces, non? Sí, como ben dices, o mérito deste equipo é grande porque tocoulle un grupo pois no que estaba o Lugo e todo facía indicar que sería a priori o que se levaría o título. Bueno, eles na primeira volta ganáronlles e encontrámonos coa sorpresa de que esta semana pois conseguiron empatar en Villalba e a nosotros chegounos con ganar este partido para xa decantar o título a noso favor. Pero como digo, é un mérito grande de un grupo de bos xogadores que se esforzan moito durante as semanas para facelo ben. Non solo é que, digamos, foron capaces de superar ao favorito da categoría, sino que ademais, como dis, con unha semana de adianto, non? Faltando todavía unha xornada por xogarse. Sí, efectivamente así é. Queda unha xornada que casualmente é co Lugo en Lugo, pero é un partido que a priori pois é pa disfrutar, para que relajadamente pois disfruten do conseguido durante a temporada. E bueno, é un premio moi importante para eles. Falamos agora dos prebenxamíns, 4 anos consecutivos ganando o título de Liga. Sí, Vaya dato, non? Sí, a verdade é que a escuela en todas as súas categorías ven traballando fuerte para cada día pois facer mellor as cousas e consecuente desto pois son estes logros individuales de cada grupo, pero non deixa de ser de mérito de toda a escuela, non? Porque desde iniciación, biberón, hasta o máis alto, pois todos traballan, empuxan para que cada equipo sea máis forte, cada equipo teña componentes, todos seamos un. De calquera forma, este grupo que entrena Félix tamén ten un moi bon equipo de xogadores e fixeron un torneo espectacular, a verdad que espectacular, e iso é o mérito, non? Uh -huh. Por que se caracterizan, xa que mencionas estes dous grupos, benxamíns e prebenxamíns, cales son un pouquiño as cualidades dos dous colectivos? Teñen moitas cualidades, sería pois dicir unha ou dúas, non sería importante, porque además de xugar ben a fútbol, porque hai individualidades dentro destes equipos tremendamente buenas, moi buenas. Encima son equipos moi sacrificados. Velos entrenar día tras día, chovendo, coas condicións que non axudan, competir con equipos de todo o calibre, e a verdad que te asombran, asómbrante cada ano que pasa, cada jornada que pasa. Realmente é de destacar, non? Bueno, eses dous premios que son os títulos, pois demostran o traballo que estades a facer. Supoño que son títulos que non só son do equipo de prebenxamíns, do equipo de benxamíns, sino de toda a base, e demostra tamén que hai canteira en Burela, non? Que hai mimbres para alimentar o primeiro equipo e para facer unha boa base. Sí, eu creo que eso non só demostra, sino que xa está demostrado. Aquí os equipos están aí, os xogadores están aí, e trabállase porque isto cada día pois vaya a máis. No, é moi importante todo o que se está facendo, moi importante, porque meter a nenos en iniciación, en viveros, que temos ahora mismo un bon número deles, que están empuxando hacia arriba para que ningún equipo se sinta sin xogadores ou haxa escasez de nada, eso é moi importante. E despois a forma de vivilo, de ilusionalos no deporte que é o fútbol, pois é un traballo moi loable por parte de todos os que forman este equipo. E xa che digo, cada día trataremos de ir máis a máis en todos os ordes. Antes de rematar, queríache preguntar tamén polos equipos que están representando ao Porto de Burela en provincial. O xuvenil de momento facendo aí perfectamente, con dúas vitorias en dous partidos. O infantil está a costar un pouquiño máis, pero bueno, imagino tamén importante a loita deses equipos por tratar de estar aí na fase de ascenso á Liga Galega, non? O juvenil é un equipo que xa vén demostrando todos os anos que é un equipo moi ben traballado, moi ben formado, con uns xogadores que o dan todo polo club e por todo, non? E así o están demostrando nesta fase de campeóns provinciales. Levan xugados dos partidos con dous equipos que a priori eran favoritos, como son o Palas e a Milagrosa, e os resultados están aí, non? Teñen que seguir esforzándose moito para que a competición siga por esos derroteros, porque os equipos que ahora están aí, Residencia, Ribadeo, todos son importantes. E para nosotros é un logro importante meternos na fase de ascenso á Liga Gallega, porque é algo que nos faría moita falta, non? E polo infantil, a verdad que fan un traballo enorme. Tal vez non teñen o mellor dos equipos, pero é un equipo que a base de traballo é de moita perseverancia, están sempre aí, están facendo un torneo estupendo. O outro día perderon na casa coa Milagrosa 2-3, que é o gran favorito, pero en ningún momento lle perderon a cara ao partido, estuveron moi ao nivel. Conseguiron un resultado de non positivo, pero polo demais todo é perfecto, traballan moi, moi, moi ben. Pois seguiremos esa pista a ese equipo infantil, a ese equipo xuvenil, por suposto aos dous equipos que gañaron títulos, aos demais equipos do Porto de Burela. Noraboa por eses títulos, Jaime, por ese que demostran, digamos, o traballo da base. Moi ben, pois nada, nosotros seguir, pola nosa parte, seguir traballando para conseguir os máximos logros posibles e sacar xugadores, que é o que fai falta. Gracias, Jaime, gracias por atendernos. Nada, gracias a vosotros. Imos acabar o programa de hoxe falando de fútbol. Outra boa nova, hoxe parece que son todo boas novas. A Sociedade Deportiva Burela gañou por 2-1 ao Folgueiro nun partido crucial ante dous equipos candidatos ao ascenso de categoría á primeira autonómica. Adiantáronse tamén neste caso os visitantes por medio de Diego Soto no minuto 36 e Javi Celes deulle a volta ao partido con dous goles na segunda parte, un no minuto 48 e outro no 82. Como dicíamos, vitoria fundamental para o equipo verde, que logo de derrotar ao Pol, pois gaña outro dos rivais da zona nobre, que chegou a Marosa pois cunha xeira de 7 partidos sen perder. Con este triunfo suma 4, enlaza 4, o equipo que prepara a Beleijo, e con protagonismo de novo para o dianteiro Javi Celes, que nos últimos 5 partidos marcou nove goles. Falábamos hai unhas semanas con Javi Celes en Xogo Bonito, desexábamoslle que seguira mollando e así o está facendo. Con este resultado, a SD Burela colócase na cuarta praza, a dous do líder, o Cabreiros, e un punto do segundo clasificado, o Lourenzá, que nesta xornada bateu un Guitiriz que tiña unha gran ventaxe como líder hai apenas un mes, pero que parece desinflarse. E temos a outra liña do teléfono, o adestrador da SD Burela. Boas tardes, Abel. Hola, moi boas tardes. Bueno, que valoración fas do partido? Bueno, a valoración foi positiva, non? Todo o que sexa sumar de tres en tres, a estas alturas de temporada, pois pódese dicir que é positivo. A verdade é que os outros resultados non nos acompañaron moito. Pero bueno, mire, nosotros temos que pensar en nós e seguir na línea que seguimos e pouquiño a pouco a ver si conseguimos chegar a eses puestos de ascenso. Como foi a tónica do partido? Comezades perdendo, pero refixéstesvos ben. Sí, a verdad que, bueno, penso que controlamos o partido en todo momento, tanto na primeira parte como na segunda, non despiste, nun fallo defensivo, pois metéronos o 1-0, incluso parece que foi o único disparo que nos tiraron entre os tres paus, pero bueno, a verdad que parece que nos estamos acostumbrando a empezar perdendo e ter que remontar os partidos. Pero bueno, na segunda parte tamén contamos con que marcamos rápido, na máis salir do último tramo marcamos un empate a unos e, bueno, despois o equipo penso que unha das claves foi a A forma física, non. Eles pegaron un baixón grande con moitos calambres nos xogadores e lesións e deso, e bueno, nós ese aspecto témolo ben traballado, entonces eu penso que iso foi unha das claves do partido. E son xa 8 partidos sen perder do Burela acumulados, vaise parecendo o equipo ao que ti queres? Sí, como che dixen agora, esas alturas de temporada non vale deixarse puntos, non. Tes que mirar de sumar de tres en tres porque os demais equipos tamén suman, os de arriba. E bueno, xa che digo, esta é a línea que debemos de seguir se queremos ascender. Quería preguntarche tamén por un xogador que está a ser decisivo para vós de cara ao gol, sobre todo Javi Celes. Sí, a verdad, pois que mira, empezou ben a temporada, despois estuvo parado 2 meses ou por aí máis ou menos, por problemas de pubis, bueno, parece que fixo ben o descansar, non? <laughs> E bueno, nada, o que temos que facer é pois, aproveitalo ahora que está enrachado, que balón que toca, balón que vai pa dentro, bueno, intentar pois traballar tamén con Jairo, que é o delantero que tamén nos ten que axudar con os seus goles, ver se cos dous enrachados, pois nos é moito máis fácil ganar os partidos. Uh -huh. Estades os catro primeiros da categoría da segunda autonómica en 2 puntos de diferencia, Pola e Folgueiro quedan a 5 de vós, e o Guitiriz perde o terceiro partido consecutivo. Crees que empeza un pouco a facerse criba? A ver, eu sempre dixen que na mitad da temporada ou así, ou cando viñera o inverno, pois que seguramente que a clasificación se partira un pouquiño, non? Ahora a verdad que seguramente que se vai empezar a ver os equipos que están que traballaron ben físicamente, entonces o domingo, por exemplo, ayer o Folgueiro pois fíxose un partido moi largo e Marosa é moi grande, non? Entonces eu supoño que o equipo que non traballara o aspecto físico, pois que vai ter un baixón. Bueno, próximo rival a domicilio Matela, que está a pelexar por eludir o descenso, que rival esperas? Pois a verdad que, bueno, xa non é o rival, non? Xa é as condicións que vai estar o terreno de xogo. Non sabemos como sabemos que é un campo pequeniño, un campo, bueno, a verdad que non é moi axeitado pa xogar ao fútbol, pero bueno, mira, os demais equipos están indo alí, están ganando, pois entonces non pode ser unha... Sabemos que vai ser un equipo era fuerte físicamente, pero bueno, a ver, os demais equipos están aí sumando de tres en tres, entonces esperamos que nos fagan nosa e tamén sumamos. Bueno, Abel, gracias por estar con nós, moita sorte nese partido en Matela. Vale, hasta logo. Pois despois de falar con Abel, rematamos o programa de hoxe. Moitas gracias, como sempre, pola vosa fidelidade. Emprazámosvos a escoitarnos o xoves. Estaremos aquí, mesmo día, mesma hora, 8 da tarde, 107.7, para contarvos máis cousas sobre o deporte. Mais e mellor o xoves en Xogo Bonito. Ata daquela.